Irgendwie je seltsam, oder? Was? Ja, ich mein, jetzt, wo alle zwo Kinder endgültig ausgezogen sind, is schon ein wenig ruhig im Haus, oder? Gingen's da ab? Bissel schon. Möchtst Verbindung zu ihnen aufnehmen? Die wissen da was. Ah, so was Mystisches. So übers Unterbewusstsein oder was? Na, nix Unterbewusstsein. Unterhosen. Da kannst die Boxershorts von deim Buam zusammenlegen. Ja, oder d'Sockerl von deiner Tochter. Ja, ich hätt gemeint, die wären ausgezogen. Ich auch. Aber irgendwie findt die Dreckgewäsch alle wieder heim. Is schon mystisch, oder? Aha.